Abwot tutwal. Ah, yat amunya-ni en, Waya oloko kumeno ki yomcwiny i nge yenyo kabat ma tye i nget kitandane. En oloro doggola kabat, ocung malo atir ka ocako tita ngo ma omyero atim kwedgi. Ka idok gang, mi omuny nyig yat aryo cucut. Abibino kunu kudiko ka nene an kikoma. I nge lok enoni, en omiya box me yat amunyane. Apwoye ci acako wot me cito. Lamera onongo dong otyeko nino angwen ma kome lit. Abedo ka bako doga bot mamana ni olwong waya ma obedo daktar nac, ento en okwero kun waco ni jokke obiware kene. Ento lyetone dok omedde ameda. I agikkine, mamana owinyo bako doga, dok onongo dong angweco naka wa i gang pa waya anguke ma onongo en tye ka yubbe me donyo i kabuto. I kare ma abedo ka tite tyen kop ma okela, en obedo ka yengo wiye calo onongo ngeyo gin mo iye, dok i kare mogo bene obedo ka ngolo lokka ki lapeny. Agiko lokka ki bako doga bote ni pe owek lamera oto. En oda ni pingo pe abino con, ento ocuko cwinya ni two pa lamera-ni pe rac tutwal kit ma awaco-ni. En owacca ni yat amunyane obikweyo lyeto ma en tye kwede. Abedo ki gen ni obikonyo, dok bene ageno lok pa waya. Nicakke i kare ma omiya lakodi yat acel-li pi cango lyeto ma abedo kwede i kare pa poto kot ma okato-ni, dong ajuko bedo ki akalakala i kom ngec ma en tye kwede. Amako wot oyotoyot i yo kweyo me dok. Piny onongo col i dyewor dok dwe bene onongo pe. Ento awoto labongo lworo pien onongo angeyo yo tyen enoni maber. Onongo atiko mere medde ki wot i yo enoni naka wang ma ao i wang yo mukene ma orine ka alokke adok tung acam ka dok awoto ma romo mail acel naka wa i doggola otta. I teng yo kono, lum maboco ma obakke obedo ka yenge ki yamo mangic ma obedo ka kodo i wang otyeno enoni. I kare mogo, abedo ka rwatte ki olwang otit ma caro mac ma obedo alum alum. Onongo atye ka neno lakodi otit egi-ni ci awinyo dwon malongo ma waco ni, Make! Make! Pe iwek ongweci! Atuki pye i lum cucut kun alego ni jo ma mito maka-ni pe gunonga. Awinyo kor tyen ma tye ka ngwec ka dong cok o. Abuto piny libar i ngom ki twon lworo kun ageno bwot ki bot jo ma mito maka. Cutcut, gin mo opoto cok kweda, kun kom ginne obedo ka ngenne i ngom. Telle obedo tye. Med ki koko arem ki daa i kine, ka dong piny oling litik i kare ma kiloyo lamon acel. Mak tyene! Dwon moni malongo owaco. Piny dok oling odoco. Gin ma awinyo keken en aye yweyo matek ma a ki bot jo ma tye ka lweny. Onongo pud pe angeyo wel dano adi ma tye. Dwon acel-li omedde ki dwon me cik matek. In lababa-ni, pingo iweko tol enoni? Hmm? Obwot ki i cinga, lawote ogamo ki mwolo. Ber, dwon mukene-ni ogamo. Obedo gin maber tutwal ni inguke. Ka onongo pe itimo kumeno, kono dong itye ka winyo akemona kombeddi. Co aryo-ni guling doki. Abedo ka mito ni gumedde ki lokgi pien abedo ki miti tutwal me ngeyone. Aii! Ngat ma mwol-li okok. Wulaya i koma! Lawote-ni omwoc ki twon nyero. Cune bor tutwal, en ogamo kumeno. Koko malongo okati i kare ma par tyen onyono del kome matut. Ngwiny cet pa meni! Ngat ma kinyono-ni ogamo. En ocako mwonyo latim bal, ento lawote ongolo lokke macek. Mi dogi in lababa-ni! Ngat mo twero winyi? Laco me aryo-ni oling mot. Pe omyero oloko gin mapat ki pa dwon me twero-ni. Dong watwero nekone kombeddi? En openyo. Wek miny! Lawote ogamo ki kiniga. Pe ineno ni watye i wang yo tyen dano? Hmm? Koma myel tutwal ki i kakannena. Onongo pe atye ki kit gum mo keken me dok cen ki ngeya laliling. Make matek, en omedde doki. Lum obedo ka yenge ki woo ki i ngeta, ci cal dano mo mabor macol ocung cok i ngeta. Awumo wange ngom ki gen ni en pe obiwinyo koko cwinya ma tye ka gone matek-ki. Myel kom oketa ka abedo ka kuro goc ma obibino. Me kaka enoni, piny oling, ka koko lac aye obedo ka ony i kom lum. En oomo cwinye ki yomcwiny ka odok cen i wang yo. Oloko ki lawote, Wek oa malo, watere ganga ka ma watwero neke mung ma ngat mo pe ngeyo. Wabineke i dyewor matin-ni? Laco me aryo-ni openyo. Omyero watim kumeno. Ngat mo oneni ka make? Kur, atimo lalileng. Laco me aryo-ni obedo ka wakke kumeno. Ber tutwal, wacit wek watyek gin oyot. Cal dano moni macol mabor-ri ocako wot me dok i wang yo. Laco me aryo-ni olubo kore kun ywayo tol. En oywayo oyotoyot i kare ma mabucce otemo jemo. Awinyo kit ma kibedo ka ywayone kwede i kwer mayom ma tye i yo, ci oa malo kun obedo ka wot motmot ki mwolo i nge jo mumake. Akuro naka wang ma piny macol oumo co aryo-ni ki dyel enoni ka dong adok cen i wotta.